Muito, muito, muito bom dia, muito boa tarde. N sa faze es vídeo li ki pa ben fala un koisa muito importante ki é kultura tene povu di Kabu Verdi tudu ta sufri. Djentis, i nhos konpartilha, nhos konpartilha o másimu pusível. Nhos para li, N ilimina un koisa primeru, nhos diskulpa-m. Nhos para li, djentis, N ilimina un koisa primeru. Entra. Nhos ba ta entra, djentis. Nhos ba ta entra. N ben fala un koisa muitu inpurtanti ki é kultura tene povu di Kabu Verdi ta sufri. Djentis, nhos konpartilha. E, N sa ta trabadja, N tene un trabadju li na stúdiu Pamodi N tene dor na kosta, N ka pode ba trabadju, nton N ta xinta kome un trabadju kumun, N ta pode faze-l, ma N ten ki ta faze pa N para. I N tene kuza ta kola, ta seka, nton sa tra tenpu pa N splika nhos un koisa ki Deus mensajen fla-m pa N traze pa tudu kabuverdianu. Tudu algen konpartilha, tudu algen konpartilha, en primeru di tudu. Tudu kabuverdianu konpartilha es live, ok? Tudo kabuverdianu konpartilha es live porque é muito importante. Kultura tene povu di Kabu Verdi oji tudu ta sufri. Nos tudu oji sa ta sufri. Nhos sabe pamodi nu sa ta sufri? Djentis, nhos, nhos konpartilha, nhos, kom, nhos komenta. É pamodi Tubarões Azul, kel ki N tene li. I tanbe N tene imaja pa mostra nhos di djugador ta txora, ta lamenta. Djugadoris di Kabu Verdi ka sabia inpurtánsia di es sta ta riprizenta Kabu Verdi. Es é ka, es es djuga pa amor a kamizola. Nton, kantu djogu tirmina, es sai tudu traumatizadu. Nhos sabe purkê? Pur kauzas es xinti pezu ki kantu N fazeba live, ki N fla-s, es é sa ta reprezenta un nason, es é más di ki prizidenti da repúblika, más di ki ministru, es é un, es é un batalhon. A es es ba un mison, kuazi un mison inpusível, ki é pa es odja si es ta ganhaba Kopa di Áfrika. Mas anos nu bai tudu na alfuria, i a es es ka sabia responsabilidadi ki es tinha i oji N ten serteza ki es ta labanta tudu tristi i rabentadu emosionalmenti, mentalmenti i mesmu as vezes ku raiva di trenador, es mesmu entri es. Nhos obi li, pamodi trenador kel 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 Rean ki tradu sedu ki ka divia tradu, mos ki a marka penalti ki ba marka penalti, es ta dur es es dur es pasa un noti di to un tufon, un mo ki es ta fla-l i hurricane, un un mo ki es ta fla kel na kriolu, N skese mo ki es ta fla-l, i tornadu. Ses menti sta tormatizadu purki es ki era mutor, difensor i bandera di Kabu Verdi sakedu na txon. Si kabuverdianu staba tudu unidu é pamodi kes djugador ki sta dentru di kanpu. Si kes djugador perdeba jogu, sima es perde, tudu Kabu Verdi perde. Si, si kes djugador ganhaba jogu, tudu Kabu Verdi ta, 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 ta fikaba kontenti, ta ganhaba. Nton, signifika ki anos nu sta dipendenti di kes djugador dentru di kanpu. Presidenti da Repúblika, primeru-ministru, tudu algen. Bom, agora, pulítikus às vezes pode dizer, es ta fika tristi. Ma é ka sima nos ki ka ta ganha nin sentavu, pamodi Zé Maria Neves bai ta pagadu, ministrus ki bai djogu tudu ta pagadu, es pagadu hotel, es pagadu avion, es es pagadu subsídiu, es timi pirdi, timi ka pirdi, es sta ben ku dinheru. Anos go ki da nos kurason, ki anda, ki otu ki viaja di un sidadi pa kel otu pa pode bai jogu, pamodi jogu ka ten, ami fika ta odja jogu na Facebook mo dodu, furtadu. Nton, djugadoris di Kabu Verdi ka sabe kuze ki es tinha na ses kosta. N sa ta ben papia, nhos poi djugador di Kabu Verdi odja kenha ki sta, nhos poi bala odja pa konpartilha ku minis. N ka sta li ta penaliza ningen. N sa ta fala nhos ki kultura tene-nu ta sufri. Nhos sabe pamodi? Pamodi anos é un so povu, anos é un so nason. Ora ki Kabu Verdi perde, tudu perde. Ka inporta piskador, karpinteru, pulidor, labador di karu. aviador, pilotu i pilotu mesmu, i pasajeru, i kapiton di barku, i i tudu algen rabidanti, tudu asves kes algen ki é más pobri, ki ka tene trabadju, é es ki é más fanátiku na Kabu Verdi, es ki ta sufri inda más di ki un prizidenti ô ministru ô u ki for, pamodi es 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 ta vive pa emoson. Éra un momentu di alegria, é un momentu di fésta, é un momentu di bebe, é un momentu di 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 séksu, é un momentu di di algen sta na rua, é un momentu di bar bende, é un momentu di restauranti bende. Nu, djugadoris di Kabu Verdi ka ten noson di modi ki ekonomia di Kabu Verdi vira nes pokus dias i ti na diáspora, dentu di Brockton, porton di nos ilha sta xeiu, Sodadi sta xeiu, i, i, i kel otu, i Sunset sta xeiu, Cesária sta xeiu, tudu lugar di Kabu Verdi, kel na Fall River sta xeiu, tudu lugar ki ta vende i kumida, bibida, i ten jogu, kel konvivênsia, ten kazas di algen ki abri porta, kumida di grasa. Nton, djugadoris di Kabu Verdi ka ten noson di tamanhura, di kultura i di aes komu un líder na kel momentu. Ka tinha Inácio Gomes, ka tinha Dentador, ka tinha Cesária, ka tinha Ildo Lobo, ka tinha ningen na ses lugar. Éra kes djugador dentru di kanpu. Pur isu ki N ta fla nhos, jenti, jenti, nhos konpartilha o másimu, nhos skrebe, nhos da opinion, nhos skrebe, nhos da opinion, pamodi kel-li é un live muitu profundu. Dja N fla nhos ki N ka sa ta ben faze live txeu. Nes dias di jogu li N sa faze live pamodi pa inkuraja nos povu. Xa-m ben papia ku nhos un kuza li. I djugadoris di Kabu Verdi nhos sta di parabens. N sabe ki nhos sta batidu, ma nos tanbe nu sta batidu. Será ki nos go ki é adeptus di Kabu Verdi nu ta kontinua ta kunpra kamizola di Kabu Verdi? Sima staba kel alfuria, algen ta fla, pamodi nhos ka ta fasilita na Merka, pamodi nhos ka ta fasilita na kel-li, pamodi ka ten na kel-li. Pa, é pa nu kontinua ku mesmu enerjia. Federason Kabuverdiana sta sakedu. Ah, nhos sta ta obi? Federason Kabuverdiana sta sakedu pa prósimus dizafiu. Kabu Verdi sta sakedu ta spera pa nos. Nos é militar. Gosi di dja é ka jugador, dja é ka timi di futebol. Gosi goi nos ki é adeptu, nos ki ten ki abrasa tudu es movimentu li pa ka dexa es movimentu li bai pa txon, pa spera ti ora otu bes ki no oitavas di finais ku koisa. Keli ka ta sirbi mas. Txeu nu tra konsiensia. Nton, kultura é spiritu di un povu. Kultura é union di un povu. Kultura nu nase kel, nos mai ku nos pai ki inxina-nu kultura. Anos nu nase dentu di kultura. Kultura é un mekanismu, mo ki sta fla-u, é un produtu du anbienti. Na anbienti ki N kria, si N kriá na Xina, N ta tinha, N sta na un anbienti xinês, N ta prendeba kultura xinês. Ma na Kabu Verdi, nu prende kultura kabuverdianu. Nos katxupa, nos xerén, nos djagasida, nos batuku, nos pilon, nos tabanka, nos funaná, nos koladera, nos língua, Nos beju, nos mai ta sotanu, nos pai ta sotanu, nos mar, nos, nos kori arku, nos, nos da kompanheru xupeta, txupeta, freskinha, pa, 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 ku uns freskinha tudu ta txupa, tudu mininu ta djuga bola na rua, tudu kel konvivênsia, ba skola, ba igreja, konvivi ku kompanheru, brinka, tudu kela é un é kabuvernidadi. Nton gosi nes mumentu, Kabu Verdi prisiza mas di nos tudu. É li ki sta inpurtánsia. Djugadoris di Kabu Verdi, N sabe ki nhos sta batidu. I Bubista, N sabe ki Rian ka sta kontenti ku Bubista. N ten serteza ma Rian, kel-li ka bu toma-l komu un sentidu personal, pamodi la é un pátria ki sta na kósta. Pa ningen ka ben penaliza ninhun djugador, PP, ki staba ansiozu na ba pa pode marka penalti e fadja. Pa ningen ka ben, purki la ki sta en kiston é ka individual, la ki sta en kiston é tudu nason kabuverdianu. É mo nu al luta di indipendensia, nu txiga kuazi ta toma indipendensia, nu perde luta. Tudu povu ta ba pa skravitizason. Mas kel-li é más di ki luta di indipendensia, purki kel-li Kabu Verdi subi la di riba grita tudu mundu, tudu Afrika gosi li konxe Kabu Verdi. Nhos tene noson djugadoris i bubista i bala, nhos tudu ki bai, nhos sabe kuze ki nhos faze? Nhos nhos ka tene noson. N ten serteza, a partir di la nhos ta kumesa ta ben na nhos. Nhos sabe na undi ki nhos leba Kabu Verdi? Kabu Verdi nhos leba-l na patamar más altu di un kontinenti más putensial du mundu ki sa ta ben ten un revoluson mundial ki Áfrika sa ta ben liberta di es inperialismu, neokolonialismu i di nos splorason i Áfrika sa ta subi i futebol foi un kanpionatu sen géra, sen bonba, sen mata, sen gay, sen nu odja un futebol di edukason tudu djugadoris amigu di konpanheru, nu ka odja djugadoris ta briga, kel bruteza, kel stupidez ki ta kontise na futebol ki ka ta kontise más. E PP nau, BB, é BB, BB N ta fla PP, diskulpa-m, obrigadu King Lima dos Santos, é BB N ta fla PP. Nton kuzê ki N krê fla nhos, kabuverdianus i kabuverdiana, gósi li é mumentu, nhos konpartilha, ala sta diminui live, djentis, ala sta diminui númeru di live, ala sta blokia live, nhos konpartilha, tudu nhos, agó kuzê ki N sta fla nhos, abo é tubaron azul, Abo é tubaron azul? Kuzê ku ta faze? Konpartilha live gósi li. Konpartilha live gósi li. Kili ki N sa ta pidi nhos go. Si abo é tubaron azul, konpartilha live gósi li. Si abo é tubaron azul, konpartilha gósi li. Konpartilha live pa tudu kau purke alas dja es kumesa dixi. Bai 80 i tal, 90, ta ba 100, es dja es dixi-l. Djenti, nhos konpartilha pamodi nhos sabe pamodi? Ningen ka sa ba inporta ku nos sentimentu. Ningen. Ti ten kabuverdianu ki ka kre, ki ten raiva di Alex, ki ka kre pa nhos ten konsiensializason pa nu pode vive na un só povu, na un só nason. Purki sta algen interesadu dentru di Kabu Verdi pa distrui Kabu Verdi. Sta algen li, algen ki sa ta faze es kuza li, abo bu ka ten amor pa Kabu Verdi. Pesoas ki ka kre pa live txiga na otu algen, anho nhos ka ten amor pa Kabu Verdi. Anhos é mau pa nhos fidju, pa nhos netu, pa nhos bisnetu, pa nhos familia i futura jerason di Kabu Verdi. Kuzê ki N krê fla nhos é li, ki ta konpo Kabu Verdi é nos tudu. É un luta di nos tudu. Gósi li seleson dja perde, nu ten ki djunta na un só vós pa nu kunpra kamizóla, pa nu faze post di Kabu Verdi, pa nu apoia djugador, pa nu manda-s mensajen, pa nu nkuraja nos timis na Kabu Verdi, di Mai, di Fogu, di Brava, di Santu Anton, di Santu Anton a Fogu ô a Brava ô São Vicente, Sal, São Nicolau, tudu lugar pa algen ba kanpu pa suporta si ten komu ajuda timis pa ten kamizola ajuda pa ten kamizola pa ten futebol ajuda kes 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 skolas di futebol ki nu tene dentu di Kabu Verdi ki sa ta presiza di txeu apoiu di futebol pamodi é na la bu ta libra kriansas di droga kriansas di violensia kriansas di abandonu kriansa di gravidez prekosi kriansas di abandonus di skola purki futebol É un kultura, futebol é un pulítika, futebol é idukason. Txente, nhos konpartilha live. N kre odja si es ten más puder di ki kabuverdianu. Si é boi tubaron azul, N kre odja gosi li. N kre odja, djentis, N sa ta odja live li sin. N kre odja si es ten más puder di ki nhos. Si nhos ka ta sirbi, N kre odja gosi li. N sa N sa xintadu ta spera nhos asina. Kada un di nhos na live, nhos ten un direitu i un obrigason Si abo é fidju kabuverdianu, si abo é tubaron azul, bu ten un direitu i un obrigason di bu konpartilha. N kre odja-u ta konpartilha. Si bu ka konpartilha, abo é inimigu di bu própi kultura. Abo é inimigu di Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi? Pamodi bu ka ten interesi pa povu di Kabu Verdi djunta na un só vós i na un só nason. Li ki N ta odja. I kes algen ki sa ta blokia live, es tomara Deus ki nhos móre moku. Xa-m papia na linguajen di povu. Dja nhos kre pa N dixi na linguajen di povu? Pa N dixi na linguajen di povu? Pa N dixi na linguajen di povu? Dja nhos kre pa N dixi na linguajen di povu? Nhos da dedu pa altura. Si nhos kre pa N dixi na linguajen di povu, N ta dixi na linguajen di povu, N ta faze un penalizason, N ta fitxa kel koiza li. Nho, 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 si nhos kre pa N dixi na linguajen di povu, nhos fla-m. Nhos kre pa N dixi na linguajen di povu? Nhos da dedu pa altura. Nhos da dedu pa altura. Nhos da dedu pa altura. N sa spera nhos li. Djenti, nhos sobra dedu pa altura, nhos sobra dedu pa altura, ka sa ta parse. Nhos sa tudu li. Anhos é manku, anhos é paduku. Nhos ten dedu, nhos ka ten dedu. Nhos obi kuzê ki N sa ben papia ku nhos li. Si nu ka pripara pa nu labanta Kabu Verdi, es ta bota-nu tudu na koba di simitériu. Si nu ka pripara pa nu labanta Kabu Verdi, nos fidju, nos netu ta bai tudu pa kel kau. Si nu ka pripara pa nu labanta Kabu Verdi, es ta toma-nu Kabu Verdi, es ta faze-nu Kabu Verdi di ses. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos? Bu ten un direitu di difende Kabu Verdi. Bu arma sta na bu mon, bu tilifoni. Kel-la ki é bu arma. Bu arma sta na bu mon, na bu tilifoni, na live. Bu sa ta paga-m pa N faze live? Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Tudu nhos ki sa ta odja li live, nhos obi mutu inpurtanti li. Kabu Verdi sai la di riba. Djugadoris di futibol, nhos odja un tristeza li. N ta poi nhos pa nhos pode odja, pa nhos pode xinti kel aligria li. Nhos odja. Pa nhos pode xinti. Nhos odja. Nhos odja djugadoris. É kel-li ki nhos gosta? Nhos é, nhos ta ten tristeza? Nhos sa ta odja? Nhos sa ta odja jugador? Nhos sa ta odja? Pamodi es sta tristi? Oi, avojinha ta txora ta bai. É bunitu. É bunitu nu é nos jugador asi xintadu na txon ta txora. Nhos responde-m si é bunitu. É sabi. É sabi bu odja tudu kela. Ha? Kela é dor di nos tudu. É dor di nos tudu ki sta la. Oi, el é detadu na txon. Omi grandi ta deta na txon ta txora. Nhos sa ta odja? Gentis, kuzê ki N krê fla nhos? Kuzê, kuzê ki N krê fla nhos? Nhos obi li. Kuzê ki N krê fla nhos? Nhos para di gentis, N fitxa son pa N pode pô-l midjór. Kuzê ki N krê fla nhos? Kuzê ki N krê fla nhos? Bu ten un responsabilidadi ku Kabu Verdi. Abo bu ka nase na Kabu Verdi so pa-u nase pa-u ka fika na bariga sima Beto Dias kanta. Bu ka nase so pa-u ka fika na bariga. Bu sa lenbra kel musika? Abo si abo bu nase so pa-u ka fika na bariga, abo é kontra Kabu Verdi. Abo é kontra idukason. Abo bu ta odja Alex, bo bu ka ta odja Kabu Verdi. É un disgrasia kuandu bu ta odja Alex, bu ta kondena Alex, abo bu ka ta odja Kabu Verdi, bu ka ta obi mensajen, bu ka ta ntende, bu ka ta persebe, bu ka ten interesi na Kabu Verdi. É tristi i lamentável, purki si nu sa ta odja Kabu Verdi nun situason difísil, nos nu sta li é pa nu labanta, pa nu inkoraja, pa nu abrasa, purki anos é un povu ki ta kolabora ku konpanheru pa koizas dretu tanbe, ka so koizas mariadu. Si gosi li, pur saltu lugar, un kabuverdianu mo kel mai mata mininu, tudu mundu ta sta louku. Ah, keli kela, keli kela, keli kela. Keli, keli nhos obi. Kel dirota di Kabu Verdi li mostra amor ki Kabu Verdi ten pa diaspora. Ma será ki bu amor é ti oji? Nhos responde-m. Será ki bu amor é ti oji pa Kabu Verdi? Kel é un pergunta ki N ta faze-u. Txeu algen ki ta papia na live, ki ta papia di Kabu Verdi, es es sa ta djobe ganha ses dinheru na live, es es sa djobe ses interesi. Es es ka sa nporta nau, djentis. Es ka ten, es ka ten amor pa Kabu Verdi. Purki es es ta odja Alex, es es ta konpiti ku Alex. Kela ka ten vantaji. Ago N sa ta fla nhos, djentis, manhan N ta sta na live ku rádiu di Brockton, seti i meia di noiti da Amérika. É 7 óra ki ta kumesa rádiu, ma acho ki é 7 e meia ki N ta kumesa. E, mas nhos kumesa 7 óra, xan pa 7 óra ki N ta sta na rádiu di Brockton, pa N fa, pa N ben fala di inpurtánsia di kultura. Purki nes mumentu li, kultura é union, kultura é un nason. Nen tudu nason ka ten kel kultura ki anos nu ten. I ma anos, nu sa ta dexa otu influênsia mata nos kultura. Nu sa dexa dizeju própiu mata nos kultura. Nu sa dexa iguismu, iguismu própiu mata nos kultura. Nos maldadi distrui nos kultura. Purki kultura ka ta fazedu ku separason. Na kultura ka ten konpitison. Na kultura ka ten disgrasa di kel otu. Na kultura ten so vitória di todos. Kuandu un ta sufri, tudu ta sufri. Nton, N ta konvida nhos es live manhan, ki é 7 óra di palmanhan, na óra, 7 óra di noiti na óra di Mérka, na rádiu di Brockton. N ta ben fala sobri kultura, purki N ta repara ki úniku manera ki ta faze-nu unifika é kultura. I djugadoris di Kabu Verdi aprizenta kela. Es aprizenta nes Kopa di Áfrika li, kultura kabuverdiana. Es aprizenta língua kabuverdiana. Homens, homens bonitos, altos, rapazes, nhos obi kuzê N sta fla nhos li. Nhos tudu, nhos sta di parabéns. Foi un experiência, da próxima vez nu ta da un pontapé más grandi. Deus ku nos, un beju, nhos konpartilha es live li pa txiga na tudu algen kabuverdianu na mundu interu. Si bu ka konpartilha, N ka ten respetu pa bo, pa bo ka ten amor pa Kabu Verdi. Si bu ka respeta, si bu ka konpartilha es live, pamodi bo ka ten amor pa Kabu Verdi. Abo bu sta riba mundu pamodi bu, bu nase so pa bu ka fika na bariga. Kel é pa kes invejozus ki ta sta li na live. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Un beju, Kabu Verdi na altura. Kes algen ki kre Kabu Verdi la na txon, Nhos ki ta ba pa txon, pamodi nu ta labanta senpri Kabu Verdi pa altura. Thank you, thank you, Deus ku nos. Thank you.